Ассаламу алейкум. Ассалам. Суьйре дика йойла массеран а. Тахана 22-гӀа марсхьокху беттан де ду, 2021-гӀа шо. Шуьца ву Орци Аслан, Реалити канал тӀехь. Марша догӀийла шадерш, Леди, хьо а марша йогӀийла. И все остальные берзалой, боху Ледис. Марша йогӀийла хьо а. Так. Хьалгулдалийти вай? Ша вега марша вогӀийла. Ассаламу алейкум. Так, Муслим Арцуев, ассаламу алейкум всем, ва алейкум салам, Муслим. Асланбек Тутаев, марша вогӀийла ша вега, Нохчо, ва алейкум ассалам, ша вега марша вогӀийла, суьйре дика йойла массеран а. Итак, тахана лера стрим вай цӀе Ӏилма серло аьлла яздина ду, Ӏилма, знание, маршо олуш. Кху чохь цхьа вай выражение ю-кх массеран а олуш. Ӏилма маршо ду, Ӏилма серло ю, Ӏилмаца тӀаьхье ю, тӀаьхьало ю. Цундела и вай кегийчу нахе деша а олуш, вайга, вайна дага а доуьйтуш, деша дийзийтар, и бераш тӀетеӀа дан дезар. И бен кхин маршо некъ ца хилара, маршо некъ бохург гӀазкхий арабовлар ма дац и, вай маьрша дагӀар ма дуй, гӀазкхий арабевллачул тӀаьхьа. ТӀаккха уьш ара а баьхна, я уьш арабехар вай 1976-гӀа шарахь. Арабаьхча, гӀазкхашна тӀе бехк буьллу-кх вай. ГӀазкхаша дина иза важа. Иза нийса ду, подавляющее, вай Ӏаддитинехьара. И бен хир а дацара, гӀазкхий дӀа а бахана вай дехар дара, маьрша дагӀар хир дара вайна, амма вай бехк а бу цу юкъехь. Вай хьалхабевллачу нехан а бу цу юкъехь. ДукхагӀберш уьш гӀазотехь декъала хилла, цундела царна вай билла цхьа а бехк бац, амма вайна цунах масал а эцна, массо а хӀуманах масал эца дезаш ма дуй вай. ХӀинца 200, 300 герга ю-кх Америка пачхьалкх кхоллаелла как государство. Шайн мел хилла волу президентийн шадолу хӀума хаьа царна, цхьа президент импичмент йина дӀаваьккхина хилар, важа президент валар, важа президент вер, вукхо цхьаъ нийса ца дина, юха тӀаьхьа тӀевогӀучо и нийса дина, цхьаммо атомный бомба туьгӀан, цхьа шен цхьа бахьана хӀоьттина. Бохуш, иштта изучать, Ӏамадо-кх цара и шадерг а. Иштта вай а Ӏамо дезаш дуй. ХӀинца вай пачхьалкх ма кхоьллинарг, организовать динарг, отец-основатель олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча. Джохар Дудаев, цуьнан накъостий ву, Джохар Дудаев, сурт тӀехь яздарх цхьаъ воцург вац цигахь, Джохар цигахь дуккха наха болх бина, дуккха кортош, сагатдеш ойла йина цу хӀуманна. ТӀаккха де тӀе ма кхаьччинехь, и ницкъ гӀазкхий боьха харц ницкъ вайна чугӀоьртуш, ара а бовла вай кӀентий дӀахӀиттина. ХӀинца эр ду-кх вай уггар а атта хӀума ду-кх хӀара. Атта а дац хӀара дам, но цу дӀадахана хӀумашалла а атта ду-кх хӀара. ХӀунда аьлча шадерг а вайна ду-кх уже. Оцу пачхьалкх дӀахӀоттаеш берш, и почти шаверг вийна гӀазкхаша, хьалха ваьлла цу юкъе лелларг. Цхьацца берш дегӀабойла а, сегабойла а, и юкъера дӀабойла а, Аташ а бу. Юха цул тӀаьхьа шайн синош, шайн чуьра ергалнехан синош, шайн меженаш, ша даьхни долу рицкъ, ша долу хӀума тӀаме дохуьйтуш вай кӀенташ дӀа а хӀиттина, тӀемаш бина. Пачхьалкх кхоьллина. Иштта кхоллаелла ю, иштта хала ца кхоллаелла, иштта цӀий доцуш цхьа а пачхьалкх кхоллаелла яц аьлла. Дукха хӀинца, дукха зенаш хилла-кх и шен маьрша ван гӀерташ волу, къам да гӀерташ долу къомаца, даиманна цхьаьнница дов хилла, цхьаъ уьш маьрша ца багӀийта гӀерташ хилла. ТӀаккха цу тӀехула массо а агӀо хало хуьлуш дӀахӀоттаеш ю пачхьалкх. Дудаевс олуш цхьа хӀума дара, атта борагӀа мехаца маршо хуьлуш яц аьлла. Вай хаза нехан санна массарел боккха беллий-теша аьлла, мах дӀабелла. Цундела хӀинца атта хан тӀекхочуш лаьтта вайна. Атта долу хӀума. Ну, и атта хиларха, и бохург дац вай дийшина эккха деза. И бохург ду вай Ӏилма Ӏамо дезар. Ша долу Ӏилма кху дуьнен тӀехь мел дерг. Инженер, биолог, медицина, юрист, журналист. О дуьнен тӀехь мел долу Ӏилма вайна оьшуш ду, хӀунда аьлча вай кхунна кхуллуш ерг, вай кхоьллина лаьтташ ерг, вай йоккха хаза пачхьалкх ю. Дуьнен чохь иза цкъа дӀа а йийр яц. Кхин вай нохчий мел ду. Чеченская Республика Ичкерия, Нохчийн Республика Ичкерия. И хир ю, Дала мукъалахь. Цундела и Ӏилмаца долу хӀума дуьйцуша, тӀаккха кхин а шу долу хаттарш санна сайна хуучу агӀо жоп луш, къамел дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь, Дала шен дуьхьа, Дала беркате бойла вай беш болу болх, вай хьоьгуш долу къа аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Делан цӀе яьккхина дӀадолийр ду-кх вай тӀаккха вай болх. Аду, Давлетюк, маршалла ду массаьрга а, Делера салам-маршалла хуьлда, Аду. Так, распятый мальчик, я не понимаю. Да, сегодня стрим на чеченском языке, распятый мальчик. Всем шалом и салам с любовью из Нью-Йорка. Шалом, шалом, Исаак. Слава Украине, слава Ичкерии. Александр Ковальчук. Героям слава. Так. Байсангур Делафер. Ассаламу алейкум, массаьрга, я тоже здесь. Ва алейкум ассалам, Мансур. Байсангур, точнее. Нормали, ва алейкум ассалам. И ша вега маршо. Со тахана цхьа видео гайта гӀертара, иза гӀаьскхи маттахь ю, Дудаевс дина долу цхьа къамелах лаьцна. Цо и хӀума дуьйцуш, Что-то резко изменится. И долу хьал Джохарс дуьйцуш, хьалха масийтта видеош гина-кх вайна, Джохари суна а гина, дуккха хьекъал эцна ас цо дина къамелах. Дуккха масал эцна ас цунах, хӀунда аьлча и нах, и пачхьалкх кхуллуш хилла, ткъа Джохарина юххехь хилла болу нах, Джохар санна болу нах бара Ӏилмаца, кхетамца, юххе накъостий буьйцу ас хьалха цунна юххе, ша дерг организовать деш хилла. ТӀаккха Джохар ша чӀогӀа хьекъал долуш стаг вара, природный хьекъал долуш вара иза, Ӏилма долуш вара иза, тӀаккха и природный хьекъале Ӏилме хилча цуьнга. И вай нохчий тидам бина ца бина, нахана юкъахь дуккха хан яьккхинчу нахах дика сравнить дан хӀума ду, нисдан хьажа. Вай нохчий чӀогӀа корматалла йолуш нах бу, чӀогӀа специалисташ хуьлу вай любой хӀуманна тӀехь. Бандит и валахь, самый чӀогӀа бандит ву и, стоматолог и валахь, самый чӀогӀа ву и, военный валахь, самый чӀогӀа военный ву и. Ну, массо а хьалаьцна йолу хӀума, корматалла тӀехь, любой, муьлхха а хьаэцна долу хӀуманна тӀехь. ЧӀогӀа дика кхетам болуш хуьлу-кх нохчий. Делан къинхетамца Дала вайна цхьана агӀо делла ду-кх иза, и хӀума. Ша верг ву бохург дац и, хӀунда аьлча Ӏилма ца Ӏамийна нах бу, Ӏилма Ӏамадан ца лууш нах бу, тайп-тайпана бу нах. ТӀаккха цхьаццаберш Ӏилма долуш бу, ну, Гёте бохуш цхьа учёный, историк, философ хилла-кх иза хьалха заманахь. Цо олуш хилла-кх, хьоьгахь Ӏилма хилар ца тоьу, и Ӏилма ахь нийса дахийта дезачуьнга дӀа ца дахуьйтуш хилча. Цуьнан дайна Ӏилма довша, и Ӏилма шена бе, и Ӏилма шен къомах пайда эца. ГӀаьскхичунна тӀе а вахана, хьажал, со шуьца хир ву шуна, аша суна хӀара-хӀара лолаш, хӀара дарж ло, хӀара хӀума де, аьлла, дукха хьекъал ма ца оьшу. Ткъа Ӏилма долуш цхьа дика специалист гӀаьскхашна ма вези. ТӀе а вахана, ахь иштта, иштта со за Русь, по Русь бохуш къамел деш хилча, тӀаккха дуккхачу нахана, мостагӀашна уьш-кх иштта саг нохчийн къоман юкъара. Особенно и нохчийн къоман юкъахь и предатель ца хуьлуш ду къам дуй, цу юкъера предатель а везо ларалуш ву. Ша вегга а хӀиршка хьовсар-кх вай, хӀиршан ас хӀума ца боху, просто хӀинца ша берш а гӀаьскхашна бала а белла, чубийшан, бӀаьрсашкахь лаьтташ бу-кх уьш. Мел кӀезиг сий до церан. ХӀа, цаьрга вай цӀа тӀом бойту, вайн дуьхьал боху уьш кхиъ до. ТӀаккха мел чӀогӀа гӀаьскхашна уьш беза, мел чӀогӀа гӀаьскхаш церан сий до, гойтуша, Шамил Басаевси цхьа е ца езаш йолу цхьа диверсионный акт йира-кх Беслан школехь хьалаьцна. ТӀаккха оха уьш хьалаьцна, хӀинца ца бай тӀом, тхан президенте царна переговораш юьллу аьлла. Иштта къамел дира Шамил Басаевс террорист Путинига. ТӀаккха цара мел сий дира, мел кхоъ бира, мел къахийтара царна цу хӀирша вайна гира. Цундела церан цхьа мах, цхьа чотта а ца хӀоттира, церан ца хӀоттира. Амма хьо предатель волуш ца хилча, хӀинца Кадыровна луш долу миллиардаш долу кхин хӀума, миллиардаш цунна ван болчарна луш долу миллионаш, сотни миллионаш. И цунна мах бес хуьлу аьлла гӀерта со, предательш кӀезиг хилча хенахь. ТӀаккха цу предателана ша чӀогӀа дика лело моьтту. Ша цхьа дика саг волу дела, ша чӀогӀа оьшуш саг волу дела, иштта цунна ду моьтту. Дан ма дац и. ГӀаьскхашна вохвелларг, гӀаьскхашца ваьлларг, иза нохчашна дуьхьал мел ву лелош ву иштта. Нохчий хӀирий санна охьаховша, и цунах кхин цунна пайда а хир бац. Дуй, ша волу нохчий тхо хӀинца гӀаьскхаш ду аьлла, уьш вай охьаховша. ТӀаккха цуьнан мах лахара хадо. Цундела вай дийца дезарг, массаьрга а бохург, тахана Ӏилма ду вай дийца дезаш дерг. Тахана цхьа къамел хилла сан. Цхьа сайн деца къамел хилла сан. ТӀаккха дуьйцуш, Ӏилма дуьйцуш, Ӏилма хила деза, Ӏилма Ӏамо деза бохуш къамел деш. Цо боху, Казахстанера шаьш цӀа даьхкинчу хенахь, ша волу нохчий компани охьахиъ-хиъначохь дуьйцуш дерг университете ваха веза, деша ваха веза, институте ваха веза, училище яккха еза бохуш, и бен кхин къамел дацара боху нохчий. Дудаев тхан Дела мел воккха ву, цу хенан юкъ иза, цхьа хенара нах бу-кх уьш. ТӀаккха Джохара высший военный лётный училище вахана, кхечанхьа вахана, кхечанхьа вахана, генерал хилла, Масхадов вахана, Дудаевн гондахь хилларш, кхиберш, кхиберш, и ша болу нах высшее образование йолуш нах бара. Вайна и тӀом тӀе а Ӏоттабелла, тӀом тӀе чу а беана, оцу гӀаьскхаша вайна. Юхадаьлла-кх вай и хӀума, лахделла вай. ТӀаккха вай юхадаьлча, лахделча, хьалхабойла болу нах вай байа а байина, хьалхабойла хилла болу нехан меттиг хьа а лаьцна, и чӀогӀа тонкий игра, вайн дуьхьа вайна цхьаьна нохчашна деш а дац шуна иза. Массарна а деш ду шуна и цара. Любой империно деш ду шуна ша дуьхьал леташ берш буй, уьш байа а байина, кхача а бина, дӀа а баьхна, Ӏадбуьтуш бац. ХӀинца чувоьллинарг чувоьллина, дӀавоьдург дӀавахана, вийнарг вийна, всё, уьш дӀабойла, оха новыйнарг кхоьллина. Йиснарг идея ю. Идея свободы и независимости, маршонан, паргӀатонан идея ю и. И идея ю ешиг. Танкашций, бомбашций йилуш яц иза. Хьо иштта хийца везаш ву, Советский Союз ву 20-й годашкахь, Полностью адам хийцарх, около 100 миллионов репрессировать вина цара, 40 миллионов, 50 миллионов саг расстрелять вина цара. Дукха адам дийна, тӀом баьлча кхин оццул вийна, тӀамехь а вийна, короче, дукха зенаш хилла цигахь. Адам кхинаг дина цара, человек переформатировать вина цара саг, адам кхинаг дина. И дан гӀерта, и дан гӀерта. Иза хилла белая иммиграция олуш хилла, цу хенахь 20-й годашкахь, 17-й года революция яьлча, 20-й годашкахь, 30-й годашкахь нах уьтташ хьаоьхуш хилла Европе шайн кӀелхьара болу. И нах уьдуш, кхеравеш, церан хьалхаваьлларг, церан более активныйнарг иза ву, кхеравеш, чувуллуш, вуьйш, шайга уьдуш, шайга далуш дерг дина, караерзина цара. Караерзина, и ша идея яц, низ этого российского государства и уничтожить йина цара. Иза процедура ю, хӀинца вайна тӀехь яхъеш беш еш. Ну, цара хӀун до хӀинца, вай маршоний, паргӀатоний паччалкх юьллуш, уггар вай хьекъал долу, уггар вай бу бохуш болу интеллектуалаш йиллина ма ю яра паччалкх. Уггар корта болуш болу наха, уггар бала болуш, дог лаш, шайн цу хӀуманца къахьегна болу наха йиллина ю и паччалкх. И паччалкха дӀаяккха и идея вайгахь ца йита. Идея независимости, маршой, независимости и суверенитета. Иза ма цаьрга дӀаяккхалур яц, и нохчий цӀийца ю и идея. Амма цу хӀуманийн юридически бух бу. ХӀинца, пример яьлла ас. Машен авари ю ас. Вот цу тӀе ван гӀерташ волу со, Ду Давлетюк. Как раз а бохучун тӀе ван гӀерташ волу со. ХӀинца машен дӀа а тухий, авари йо вай. Авари йичу хенахь, дӀа а вуьйда страховой компанига суна туй олу. Хьайца кехаташ ца гӀо-кх, хьайн бух бац-кх дӀабаьхьна. Хьайн бакъо дӀагойтуш. До этого хьайн страховка йина лелош йолу машен. ТӀаккха хьоьга хьан кехаташ дац, хьан цхьа а бакъо яц олу. Ткъа и кехат хьоьгахь ма-хиллинехь хьан бакъо гучуйолуш ю. Момент ю-кх иза просто. ТӀетоьхна машен, всё, травма хилла, машен тоян еза. И тоян езаш хилча бехке, хӀара саг бехке ву. Тоян езаш хилча хьан страховка яц. Страховка ца, всё, до свидания. То ца йо. Иштта вай паччалкх хила езаш ю, юридически бух болуш хӀума хила дезаш ду вай. А цунна вай кхета деза. Вай бакъ вуьйр, Ӏилмаца вай, знаниешца дуй, цу хӀуманца бен вайга паччалкх дӀакхийгӀалур яц. ХӀинца йолу современный государство юй, иза чӀогӀа Ӏилма долуш нах уьш хьал долуш хӀума ду. Дукха хӀуманна тӀехь. Дипломатически хӀума леладан деза, чӀогӀа Ӏилма долуш болу нах хила беза цигахь. Хьайн чуьра экономика еш, хӀинца йолу экономика, простой экономика яц, сложная система ю. Хьалха санна дуьненах дӀакъовладелла Ӏе йиш яц вай. ХӀинца хьалха вай цхьанна юьртара кхечу юрта ца доьлхуш, шарш довла мегара. Хьайн юьртахь Ӏаш а волуш, хьайн районера кхин ара а ца волуш, я хьайн цхьана лам тӀе Ӏаш волуш вукху лам. ХӀинца и дӀадаьлла. ХӀинца цхьана сахьтехь 1000 километр некъ бо, кеман тӀе ваьлча. Цхьана сахьтехь 1000 километр. Цхьана дийнахь, хьайн кеман тӀе а воьдуш, дӀа а вахана, кеман тӀе а хиъна, дӀа а вахана, кхечу дуьнен тӀе, океан тӀе а хиъна, баччакахь, хӀорда кеман тӀехь дӀаэгӀа везаш верг хӀинца сигала лелаш долу кеманца Америке кхочуш, кхечу вообще континент тӀе, кхечу метте. Интернет ду хӀара дуьне вообще полностью хийцина. Вай хӀинца кхетаза ду цу хӀуманах, но хӀинца и интернетта вай жизнь прозрачный хилар не только вай къоман уже закрытость дӀаяьлла. Вай личный закрытость дӀаяьлла уже. Вайца лелош йолу телефонаш, вай цу чохь лохуш йолу хӀума, вай любой ойла а хилла, набрать дина долу хӀума, и шадерг цу чохь дуьсуш ду. Цу хьуна полностью анализ йича, хьан портрет юьллур йолуш. Хьуна хьан цвет хаза хӀун хета, хьуна запах хаза хӀун хета, хьуна машен, вай тӀедогӀу хӀума, кхидолу хӀума, животный, любой хӀума, Хьуна товш дерг, хазахетарг, хьуна хаза ца хеташ долу. И шадерг компьютеро составить дина, хьайна хӀун хуьлу а ца хууш, хьуна еза цветанца, хьуна дезаш долу запахца, хьуна дезаш йолу яа хӀуманца, эгӀа а вина цхьана хӀуманна тӀе вига а виган, хьуна любой хӀума дан йиш йолуш, зама ю вайна тӀе кхаьччаг. Иштта кхочуш а ю. ХӀинца хӀора саг хила везаш ву ша Ичкери пачхьалкх. ХӀора сага шеца Ӏилма хилча бен цуьнга и далур долуш хӀума дац. ХӀора саганца. И оцу идейно вай объединиться дан деза, но вай каждый человек чӀогӀа хила везаш ву-кх вай. Атта а ду и, Ӏилма оьцуш, дуьнен чохь хӀинца вай дойар дац, цхьа хӀума дац, хӀинца кхуза Европе Ӏачарна, вообще атта ду и, цӀа болчара ма даг чохь дерг къайла хаийта мегар дац, вала а волуш, ни в коем случае, шен дагара хаийта мегар дац. Ни делом, ни словом, ни намёком, цхьана а агӀо, хьайн тешаме, хьайн наха боцучарна юкъахь дуй. Цхьа хӀума бахьана, иштта зама ю и тӀехӀоьттинарг. Цхьанна хӀуманна ца боху, ларвала веза боху ас, потому что кхин выход яц. ХӀора сага, хӀора вай шен къомах дог лаш волу сага, окху харцонна дуьхьал волу сага, иза дашо мега ву хӀинца. ЦӀена искренне ара а ваьлла вай лелаг ву, иза ларва везаш ву, и ларвала везаш ву, и вай вовшен цхьаьнниг ларлуш дац. ХӀораммо ша-ша ларвала веза. ТӀаккха и наха цу наха вай дан дезаш дерг, вай беран нохчийн мотт, вай нохчийн мотт байча дойуш ду вай. Иза массеран а яккхий, массеран а аьлча дуккхачу нехан упущенеш ю. ХӀораммо Ӏилма Ӏамо деза. Цу беран чу дилла иза воккха мел 25 шо кхаьччул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамо хала ду боху, запомнить дан хӀума хала ду боху. И 25 шо кхаьччалц цу берига Ӏамадайта деза. Воккха хилча Ӏамийр дуй, цул тӀаьхьа сардийр дуй боху. ХӀан-хӀа, 25 шо кхаьччалца хьала а ца гӀоттуш, дийнахь, буьйсанна хьала гӀатта а да аса иштта аьлларх. Учёба и мозгама мускулаш санна, мышца санна садаӀийта дезаш ю, дика цуьнга информация хьаэцийта, хӀума запомнить дайта. Массо а агӀо Ӏилма ду-кх вай тӀедерза дезарг. ТӀаккха оцу Казахстане вай цӀа даьккхинчу хенахь, цу тӀера дийца волавеллачара боху ас, вай ша верг Ӏилма лохуш вара. Ша верг вай и хӀунда дара, вай полностью охьакхеттадийра до дна. Ах къам дийнийра вай, просто уничтожить динийра. Цхьа бакъо яцара вай. Вай Казахстане арадаьхна вай цигахь долуш хенахь, гӀазкхийн кхин мотт ца хууш дуккха нах белла вай. Шен уьшаг дӀаала, шен хӀума защититься дан, объяснить дан, ша хьалаьцча цхьана эццара эццу войтуш кхидерг деш. ТӀаккха вайга ладугӀуш, вайна адвокаташ луш меттигаш ма бацара цигахь. Если ты не смог выкрутиться, хьо цхьа раз-раз аьлла хьо вацахь, всё, под расход. Я 10 шо лагеря, это смерть, Сибири вайтан цигахь. Дуккха нах белла вай. Цундела вай основной дерг, хӀара маршо кхана хила, 10 шо даьлча хила, вайн цхьа разница яц, Ӏилма хӀета-вета хьаэцаш. Ӏилма вайгара дӀадаккхалуш дац. Саг валлалц и Ӏилма цуьнца ду, иза цуьнан коьрта чуьра цхьана саге дӀаэцалуш дац, цундела вай юристаш кхиа беза, журналисташ кхиа беза, и патриотично настроенных хила беза. Уьш ша хьо тахана дика Ӏилма долуш ву, дика Ӏилма дерг а, дика кхетам берг а, иза мостагӀашна веза, шайна использовать ван веза, кхидерг веза. ТӀаккха оцу наха, и Ӏилма долу наха, уьш бохкалуш хила а ца беза. Иза чӀогӀа важный момент ю. Вай нохчий кхийра а ца ло, иштта а ву, вуьшта а ву. Ну, цхьа хӀума ду-кх вай нохчий. Ахча доккхуш вуй иза, шен семья кхобуш, шен гергара нахана гӀо деш, шен тайпана а, тухамна а, массарна а пайдехь волуш и вуй, ахча доккхуш. И буьйха хӀума яла мегаш ву-кх, олу-кх нохчаша. И дерг дуй вай нохчийн маттахь дийца дела, дӀабоху ас и, массо а къоман юкъахь дуй. Массо а къоман юкъахь дуй. Амма вай нохчийн къоман юкъахь и долу дела, сайн новкъа хетта дела бохуш ду ас и. Хьуна цунах пайда хуьлуш балахь, иза-м дика лелалуш вара, иза-м валалуш вара олу. Тахана гӀаскхашна тӀе болх бан милици араваьлча, цунна цхьаъ хилча и вийча, цхьа болх цунах бича, шен гӀийла сискал яа гӀерташ, цхьаъ бен воцуш, цхьа миска хӀун а динарг тӀехь да а воцуш, дӀаьш да а мент хилла хуьлу, тоже вийна. Иштта шен цхьа араваьлла хуьлу. Иза цхьа атта хета-кх вай нохчашна, и ала и хӀума. Цхьа хӀума доцуш санна, кхетам ца хилар ду и, я, типа, плевал я на вас бохург хир ду и, сайн гӀуллакх деш ву со. ХӀунда аьлча хьо цу милици араваьлча, хьо цу гӀазкхашна тӀе болх бан волавелча, хьо хьайна ахча доккхуш вац, хьо хьайн нохчийн цӀий молуш ву. Иза цхьа даккхий къамелаш дац шуна уьш. Иза тахана нохчаш бохуш а дац шуна иза. Иза массо а къоман юкъахь, хӀара дуьне кхолладеллачу дуьйна да, шаьш къомо къам ду аьлла, шаьш пачхьалкх пачхьалкх ю аьлла дӀахӀоьттинчу дуьйна да, иштта нах бийлина бу, оцу нахана дуьхьал хазне санна чӀогӀа таӀзар дина а ду массо а къомо. Цундела иза, и хӀума цхьана агӀо нисдан дезаш ду-кх вай. Иза вайгахь ду. Тахана вай уже даккхий нах ду, тахана пачхьалкх кхуллуш хилларш хӀинца Дудаев вац тахана. ХӀинца валаре под 80 шо долуш саг хир вара иза. 44-й годехь вина-кх иза, мел хуьлу цуьнан, 77 шо, 78 шо хир дара-кх цуьнан. Иштта цул баккхийнарш ма хилий Джохарин юххехь, уьш дӀа а кхел, бала а белла, декъал хилла, дӀа а кхелхина, тахана вайгахь ду хӀара. ТӀаккха цу тӀера хӀинца дӀаволавеллачара нохчийн кегийчу нахе кхайкхам бан лаьара со. Вай массо а агӀо тахана Ӏехаш, ледеш, вайн тӀехь беш болх бу. Тахана 25 шо, 20 шо, 30 шо кхаьчна болу кегий нах бара тахана вай пачхьалкх хӀоттаеш накъостий хилларг. Хьалхаваьлла волу Дудаевий масса шо дара? 91-й годехь, 91-чу шарахь, мел хуьлу цуьнан, 56 шо. Хуьлий? Ца хуьлу дера. 56 шо хуьлу-кх Джохарин. 46 шо. Хуьлу-кх. Оццул хан йолуш жима саг, ну, жима ма вац, 45 шо кхаччалц молодой ларало, цул тӀаьхьа воккха вацара-кх Джохар. 56 шо хуьлу-кх цуьнан, 91-й годехь. Тахана Басаев, тӀом беш, 26, 27 шо кхаьчна вара. Кхиберш 30 шо кхаьчна бара. Масхадов, Джохарел а цхьа 10 шо жима вара моьтту суна. 36 шо кхаьчна, 40 шо кхаччалц герга долуш, Масхадов хилла. Хьусайн Исханов тахана, мел хан ю Хьусайнан, 56-й ву моьтту суна. Тоже, ну, баккхий ца хилла-кх и нах аьлла гӀерта со. Цундела вай нохчашка аьлла гӀерта со, кегийчу нахе аьлла гӀерта со. Баккхийчара вайна йиллина пачхьалкх ю. Уггар хӀинца аьчча даьлла ду шуна. Особенно Европе Ӏача. ЦӀа Ӏачарна дац хала. Дагар ца хоуьйтуш, шен университете а лелаш, книгаш йоьшуш. Дийнахь, буьйсанна книгаш йийша еза. Любой книга бен яц, желательно дуьненна йовзуш йолу известный книгаш аша йоьший. 10 книга аша ешча, шайна хаа хууш, хьалаер ю шу, самооценка хьалаер ю, понимание, кхетам хьалабер ю. 100 книга еш, кхин а 1000 книга аша ешахь, шу массарна а карадийр долуш нах хир ду. Массо а къоман юкъахь хаьржина. Кхин цхьа а хӀума а ца дича а боху аса. Университетехь дийша деза, массанхьа а дийша деза. Цундела вай ваьш, вай тӀаьхьалонан вай ойла ца йой, тахана хӀун ю а ца хууш йолу, хьожа йохуш йолу гӀазкхи Путино вайна, хӀинца, мила вара иза, Игорь Хвостиков бохуш вара-кх, хӀинца вай цӀа нах бойуш, хӀинца Татарстане дӀаваьккхина, начальник ФСБ, банды ФСБ, вай цӀа лаьтташ ву. Шу цаьрга, шуна гина бу-кх и нах шаерш, тӀехьаьжча, хьалакхуьссуш, чу яьлла хӀумаш яц уьш. Ну, царна чохь йолуш буьйхалла ю. Ну, и буьйхалла просто так а яц и буьйхалла. И буьйхалла на знаниях ю церан. Цара импери ма ю Россия, дуккха а зенаш дина оцу дуьнен чохь, пачхьалкхашна, къомашна. ТӀаккха и къаьмнаш карадерзийна цара, цхьаъ эцна цара, цхьаъ кхеравина цара, важа вийна цара, важа чувоьллина цара, важа Ӏехавина цара. ТӀаккха иштта Ӏехош ду вай, вайн дуьхьал баьккхина болу ницкъ, вай иштта Ӏаддуьтур долуш, вайна юкъера мотт буьйцуш болу нах бу. Царна бохка а белла, и цара шайна коьрта куьг хьаькхначу хенахь, вот тхо россиянаш ду бохуш дийр. Цундела вай карахь дукха шадерг а дан. Цундела знание, знание, знание. Ленинца ма-аллара: учиться, учиться, учиться. Ну, и Ленин шегара аьлла дац, цундела Ленинца шадерг а немецкий учёныйчуьнгара, политологара, Карл Марксигарий, дин тӀерий, дукха хӀумаш хьаийдина вара Ленин. Шен. Ну, Карл Маркс цхьаннара, уьцкъиш цхьанна объединить йо кхин. Дуьнен тӀехь мел йолу знание, дуьнен чохь йолуш ю, вай хьаоьцу кхин. Вайна, вайга эцалуш ерг, вайна уьйшучул а. ТӀаккха дальше цунах цхьаъ тӀетуху вай, жима туху вай, дальше развитие хуьлу цунах. Так, ладно. Хьовса вай. Так. Адам Давлетюк. Аслан, сегодня, тахана кхин хан ю, путинский пропаганди хан ю бо. Цундела вай деша де, шаверг а цундела медресех доьшу, медресех бен доьшуш вац бо, религиозный, дин Ӏамош меттехь бен бац бо. Да, Аду, и ма дуй, вай дуьйцург а, вай цхьа хӀума аьлча ма, вай дин дуьхьал долуш, вай шаьш чӀогӀа бусалба нах болуш, вай дин чуьра ара а дохуш, цхьа хӀумаш леладо-кх цара. ДӀа хӀума ала йиш яц, возразить дан йиш яц, хьайн мнение ала йиш яц, о, дӀавала хьо, хӀун а динарг ву. ХӀинца вай хӀинца успехаш еш хӀун ю, хӀинца вай цӀахь хӀун добиться дина вай? Спорт ю миллиарды вложить деш. Миллиарды рублей ахча вкладывать деш. Иза шайн режим популяризировать де. Кадыров Рамзан эцна веана, кхийза веана бохуш дуьйцуш ду. Цу Кадыров Рамзанига математикан вложить далур дара шуна и миллиарды. Математики, я юриспруденцин далур дара и миллиарды вложить. Юристаш хьаийбеш, хьабалабеш, айбеш, царна Мерседес ийеш, царна иштта хӀара деш, важа деш хӀумаш лелалур дара. ТӀаккха ша волу жима сага и Мерседес езага юридический Ӏилма Ӏамо гӀур вара. Журналист цо иштта айбар, журналист хир бара. И миллиардаш Кадырови дац, и миллиардаш гӀаьскхи ду. Цу гӀаьскхаша де аьлларг бен деш дац. Вай я каменный веке Ӏаддита йиш яра, и вай гӀала восстановить ца еш. И хӀунда дина восстановить? И зина дуьххьара шаьш байъан болу нах, цу меттехь шаьш и цӀенош динчохь бӀобоьхкан болу нах, уьш вайга хьа ца ахкийти, и хьега ца дайти. Второе, заметание следов преступления. Шен следаш дӀайохуш сех хьала а йоттий, дӀацӀанъе аьлла, дӀацӀанйина. Иза Западан дӀагайта хьовсал, оха йогӀина, оха метта ма ялийна, хьовсал, мел хаза ю хӀара, мел дика ю хӀара аьлла. ТӀаккха хӀорша Ӏехабала кийча ма буй, хӀорша кхана дукха хӀума ца оьшуш, Ӏехавала лууш берш дукха бу кху юкъехь. Шайна Путино ши сом делча, Путинехь просто кхоьруш а бу. Тахана вай динарг дан баьхьаш бац дукха ахча долуш, и дукха арми йолуш йолу пачхьалкхаш. Вай дин дуьхьал хӀоттар ду, и дуьхьал хӀотта баьхьаш бац. Вай дуьхьал хӀоьттина, вай гайтина, вай хӀоттало. Кхин вай цундела кхин цкъа а тӀом бийр бац. Вай тӀом хӀинца коьртца бан безаш бу. Кхин цхьана а вай тӀом бийр бац. Всё, цу тӀехь дӀадаьлла. ТӀом беш верг, тӀом бан кхойкхуш верг вуй, и провокатор ву аьлла дӀакхайкхо везаш ву. Вай я юридическим, правовым способом. Вай шадерг дин долуш ду. Мы должны требовать, мы должны информационно доносить. Дуй, церан пропаганда дуьхьал. ХӀинца нах, хӀинца шу тидам хила цунах. Дукха а нах хийцабелла, ойла а хийцалуш ю адамийн. Уже оцу пропаганда юкъера дӀабовлуш бу, дӀабовлуш бу. Дуьнено Путин хӀун ю, и режим хӀун ю, йийца а йолаелла, кхин а чӀогӀа юьйцур ю, де мел долу а чӀогӀа хир ду. Цхьа а кхин хийцам болуш хир дац. Вовшанца клинчу бахана, чучу бахана, цхьаъ къасталц дуй, дӀадоьрзур дац. Да, буьйр бу цхьацца политикаш, шайн интерес преследовать деш, Путиниг здрасте олуш, хӀара де олуш, важа де олуш, потому что Путинех кхера а кхоьру, шайн цхьа план, шайн интерес ю церан доцца аьлча. Они вайх ойла йо шуна цара, шайн кхин цхьана хӀуманна ойла ян хӀума ца дисча. Кхин цара тӀаккха бен вай ойла еш яц шуна. А вай хӀун дан деза? Вай вопрос повестка дня тӀе даккха деза. Хала болх бу, интересный бу, намного более безопасный бу. Дуй, тӀаккха цунах кхин вай нахана зе а ца хуьлуш агӀо дан дийш ду вай. Вай уже ша дерг доказать дина вай. Кхин вай тӀом бийр бац. ТӀом вайна тӀе кхойдинарг, конечно же, вай цецвоккхур ву, но вай кхин цхьанница агрессивный, цхьа вооружаться дан дийзи, тӀом бан бийзи бохуш ду хӀумаш вай кхин дуьйцур дац, Дала мукъалахь. Иштта, аца медерсеш тӀера, Адду Давлат аьлла тӀера, волавелла дуьйцу аса. Цундела вай, цкъа шайга спортзал ю, медерсе ю. Ша вега учёный хила везаш ву, ша вега арабский, исламский учёный хила везаш ву. Вац, ша вега хила везаш вац. Шен фарз Ӏама а дина, Ӏамадан деза, велла дӀаваллалц Ӏамадан деза. Эцу гӀазкхи маттахь долу Къуръан хьаэцна, Ӏарбо мотт ца хуучо. Шен деша а доьшуш, цу хӀуманах кхета а хьош. Юха-юха всю жизнь хьайн Ӏилма, хьайн Къуръан доьшуш ваьхча, цхьа хьайн пӀераскан буьйсанна еса а доьшуш, хьайна лаахь гӀазкхи маттахь цунна маьӀне а хьош, хӀун ду а хьош. Иштта хьайн изучать дичахьана ваьлла-кх хьо. Хьо а ву, Къуръан ду, хьайн ца хууш дерг, интернет ю вай, кхин нахе а хаьттина, без особых там фанатизма дуй, хьайн спокойно, хьайн дин Ӏамеш, вала везаш ву. Амма кху дуьнен чохь вагӀара, тахана сискал яа, яа хӀума яа, адам хьайн семья кхаба а, вагӀа а, развиваться дан а, хьуна профессия еза. Профессия ю и молла. Ша верг молла хилча, ша верг цхьаммо кхаба везаш ма ву, и молла как бюджетник ву и. Наха елларг бен цо хӀума зарабатывать, он не производит, цхьа продукцию производить деш вац и. Цунна наха луш ду и ахча, я пачхьалкхо ло цунна, я наха сагӀина ло цунна. И ша верг вай хилча, молла цунах кхал хуьлу. Цунах будущее ца хуьлу. ХӀунда аьлча цхьаммо ков дан деза, вукхо траншея ахка еза, вукхо кхел ян еза, вукхо машен водитель ван веза. Дукха хӀума ду-кх, преподаватель университетехь хила веза, инженер хила веза, лор хила веза, юрист хила веза. И ша долу Ӏилмаш Ӏамо дезаш ду. Цундела вайга уьш Ӏамадойтуш дац. За всё это время, оццул йолу хенахь, вай цӀахь цхьа завод ца йина гӀаскхаша, нефтеперерабатывающий. Хьала яра вай, хӀинца даже нефть вай цӀахь перерабатывать ца дойту. Шайн перегнать дой, цигахь до олуш, цхьа дам хир ду цара, суна биргал ца хаьа, цигахь йолу церан. ЧӀогӀа дӀалачкъийна ду, самый секретный хӀума ду, нефтех лаьцна долу хӀума дуй, нефтех вай махкара дӀахӀуттуш долу рицкъ дуй. И гӀаскхаша лачкъадеш ду шуна вай. И вай рицкъ ду шуна, тахана вай вари дайша, эзар шаршкахь вай вари дай баьхна махкара. ХӀун ю ца хууш, хьожа йогӀуш йолу гӀаскхичо дӀахӀуттуш ду шуна вай иза. Вай хьожа йогӀуш йолу КГБшник юй, цо дӀахӀуттуш ю шуна. Цу КГБшникан шайна тӀехь динарг хӀуъа дала и лалуш, цара шайна цу тӀера ши сом делча, хаза а хеташ, Кадыровна-м ши сом ло, вукхарна тӀехь веттинарш цхьа копейка бен кхочуш йоццушехь, хӀуъа дан реза а болуш лелаш бу. Шайн вари да вуьйр а волуш, байа а бойуш лаьтташ бу. Легаш Ӏуьйцуш, шайн къомах, шайн динах, шайн нохчийн къоман кӀентий легаш Ӏуьйцуш, байа а бойуш. Задушить беш, бага беш, леван баа беш, кхидерг деш. Цундела и хӀума вай а цунах кхета а кхета деза, ца кхеташ вай кхето а веза. Вай бусалба нахана дуьхьал дац. Вай бусалба нах ду, вай да а, нана а бусалба ду, вай йиша а, ваша а бусалба ду, вай ша верг а бусалба ву, вай ваьш бусалба ду. ТӀаккха вай бусалба нахана дуьхьал хила йиш яц. Вай просто кхета боху. Аса Гётено аьлла, моьтту суна тоже цхьа хӀума ду-кх цуьнан аьлла, хӀума ца хууш волу сагана шайна шадерг хаа моьтту, шена хӀума хууш волу сагана, хӀума Ӏамийна волу сага шена хӀума ца хаий кхета. Нохчийн матте даьккхича. Иштта хуьлу-кх иза. ХӀума ца хуучунна шена шадерг хаа моьтту, хӀума Ӏамийначунна шена хӀума ца хаий кхетта. Цундела хӀума ца хууш верг хуьлу, уггар чӀогӀа ша чӀогӀа, ша дерг а ша, ша дерг решённый ду, ша дерг до боху. Вайга, хӀинца соьга а дуьйцу тахана, дуьйцуш нескромно дала а ду, тахана сан и ала бакъо йоьлла хета суна, соьга анонимно хьа а тухий, о, хьо галваьлла, хьо муьнехь динарг, минехь динарг олий, гӀо мел дерг а олий, цхьаъ волу. Хьа а волий, де, короче, иштта чӀогӀа хьо, иштта искренне хьо валахь хьайн дуьйцучунна тӀехь. ХӀан, сан пока гучуваьлла йиш яц. Ца хаьа суна искренне ву вац, ца хаьа суна. Ца хаьа суна, и агент ву вац, ца хаьа, тролль ву, хьалха гӀазкхаша охьахаавина Ӏаш, цхьаъ ву вац, ца хаьа вайна. Ну, иштта дуьйцу цара иза. Кхузахь бу, Европехь бу, йоккхий мажош охьахецна лелаш нах бу. ТӀаккха цу нахе цхьаъ дайта, цхьаъ де, цхьаъ суна тӀехь хӀоттам ма ца боху, со ма вац цхьаннена хьалхавала лууш, я цхьаннех сайн тӀехь хӀотта бохуш. Шаьш-шаьш долчохь на местах шайн бакъонаш ларъе. Цхьа хьекъалца де хӀума, цхьа хӀума нисде аьлча, нисйир ду олу, деш хӀума дац. Таханлерчу дийнахь хьагуш цхьа хӀума дац. ТӀаккха са дукха хӀинца, сан бакъо ю-кх аьлла хета суна, аьлла, шу, аша хӀунда ца до? Аша и мажица дуьйцуш ду аша и дин? Кхин цхьа а хӀума дин, кхин цу дин юкъе кхин дохуш хӀума дац и маж хилари, шарӀ дезар алар. ШарӀ бохург некъ бохург ду. Вай бусалба нах ду, вай некъ цхьаъ бен хила йиш яц. Некъ, твой путь бохург ду и. Хьан некъ буй. Цу некъаца вай дехаш хилча, тахана вай систематизировать дина, законаш дина цунах. ХӀора хӀума регулировать дан дезаш ду. Тахана бизнес хуьлийла иза, семейные отношенияш хуьлийла уьш, дукха хӀума ду-кх вай пачхьалкхехь, вай Европехь бехачарна, даже Россехь бехачарна, гуш ю-кх, дуккха а системаш ю-кх уьш. Уьш шайш законаш регулировать деш ю. Цу чохь болх беш болу нах Ӏилма долуш бу. Цу нахана хӀара дан мега, хӀара дан ца мега хаьа шай чётко график ю. Иза вай хӀора отрасль, хӀора шен отраслехь низамца нисдан дезаш хӀумаш ду. Вай судьяш хила безаш бу. Международное право хууш хила безаш бу. ШарӀ хууш хила безаш бу. Шадолу хӀума довш де, судья бохург чӀогӀа доккха хӀума ду. Судья ма иза самый главный саг вуй теша аьлла ву пачхьалкхехь. Самый главный. Вуй, хӀунда аьлча и ву судья, шайолу и судебная система юй. И самый главный юй теша, главный, ям шайга ю, составляющий юй. Судебная система ю, парламентский законодательный, законаш деш йолу меттиг ю, парламент ю. Цу парламенто нийса закон ца далийча, даже цу президенто нийса указ ца даьккхича, суд ю цу тӀехула лаьтташ, Конституционный суд. Цо, хӀан, и мегаш дац аьлла мегаш ду. Цундела лаьллуш ю и суд уггар чӀогӀа. ТӀаккха исполнительш бу. Это спецслужбы, полиция, армия. Царна депутаташ закон до, цара исполнять до. Царна тӀехула лаьтташ ву президент. Цо контролировать беш бу уьш. И президента, и шайолу механизм дика болх беш хилча, цу президентан бакъ болх а ца хуьлу. Шен дуьненна юкъера хӀумаш дуй, уьш нисдеш, шен пачхьалкхана пайда бахьийча. Шен чохь и система сахьто санна, швейцарский сахьто санна, цо болх беш хилча, кхин цига оьшуш а дац. Судьяш шаьш бу, шайн дан деза, кху дан деза хууш. Парламент, председатель парламента, къомо хоржуш нах бу президент санна. Полиция, ну, шега хьаделла долу приказ исполнять деш ду. Всё. Президенто гарант ву и контроль еш. Гарантирует он. Цу судьяно шен бохург дийр долуш, цу парламенто дан дезарг дийр долуш, цу исполнительный власть ву, полиция, ну, спецслужба шайн болх бийр болуш. Армино. Цо шайн болх бийр болуш. И вот иштта система, иштта кхоьллина ю и нах. Дуккха а ойла а йина, муха дийр дара теша, цхьана саге Ӏедал карадахчу хенахь. Цхьа саг вогӀу, чӀогӀа ша дика ву олий, Гитлер веара, ша чӀогӀа дика саг ву аьлла, демократическим путём веана, между прочим. Но цо подтасовкаш йина боху пал бира царна. Иштта хӀара дуьне кхолладелчу дуьйна иштта Ӏедале бахкеш болу нах и Ӏедал деша шайн са дала долуш хуьлу. И власть еша. ТӀаккха оцу наха хӀуъа доккху. Низам дохадо цара, шадерг дохадо. Цундела еш ю и независимый суд еш ю, ТӀаккха и независимый суд хилча, цу юкъахь берш, цу независимый суд юкъахь берш патриоташ хила безаш бу, цӀена нах хила безаш бу. Председатель Верховного суда хуьлийла, я Конституционного суда хуьлийла, иза фактически президент санна цӀена святой саг хила везаш ву, ну, Ӏилма долуш хила везаш ву шен областехь. Иштта президент ву, кхиберш а бу. Иштта йоккха сложный система ю хӀара, иштта просто так хӀинца суна там шарӀ дезара, хьуна шарӀ дезий олу соьга, провокаци еш соьга, аса и аьлча, суна шарӀ ца деза аьлча, хьо нох бусалба вац. И алар царна хьо бусалба, хӀунда аьлча бусалба динехь шарӀ боху. Ну, и шарӀ бохург, иза пурт бохург ду. Хьайн динца нисбеш, хьайн некъаца хьо дӀавахчарна, хьан пурт бу и. ТӀаккха деза дера вайн, и шарӀ вайн деза. Вайн деза и шарӀ, конституци юй вай кхоьллина йолу. Иза вай соблюдать деш, правовой, демократический вай пачхьалкх хила. Демократия бохург, народовластие бохург ду, адамех бохург ду и. Вай нохчий иштта бен баьхна бац цкъа а. И демократи ма вай придумать дина ю, вай кхоьллина ю шуна иза. Вайнага шайн тайпана хилла хьалхалера, хӀинца кхечу тайпана и демократи. ХӀора пачхьалкхехь ю ший-ший тайпана демократи. Но общий цуьнан цель демократос, народовластие, адамех ду бохург ду Ӏедал. Делера дац бохург дац иза, ша долу хӀума ду Делера. Амма тахана вай закон принимать деш хенахь, цу чохь хила везаш волу и там массо вай депутат. И депутаташа цу чу охьахевшина, Ӏедал Делера ду, Ӏедал, цундела оха цхьа закон принимать ца до, хӀунда аьлча, ну, Делан функцияш ма юй цо исполнять деш, закон принять дича хенахь. Вай хӀума дийр дац аьлла, Ӏийча хенахь, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Далла харцахь ма вуьйтийла дуьйцучу, хьа а веана, ша цо закон вайн принять дан ма ца дой. Вай ваьш деш ду и шадерг а, йолу обстановка оценить йой. Долу хӀумане а хьожий, Дала ма боху, хала хьуна далахь, хьо мацалла леш валахь, ша ца магийнарг магадо хьуна, ма боху Дала. Хьуна ца мегаш долу, хьан условия хьаьжжина дуй, во времени и в пространстве. Окху хенаций, окху меттигций. ХӀинца тахана вайн мостагӀа 10 минот даьлча, почти 10 минот даьлча, 10 долу-кх вай. ХӀинца Гамбургехь. О меттехь долу, хӀинца тахана выгодно, тахана дерг ду, а применить деш ду. Тахана яа хӀума яц я? Хьакха яа. Уже хьо леш валахь, мацалла яа хьайна. Хьакха яа, хьалал доцуш долу жижиг а даа, кхидерг де. Хьуна магийна ду и Дала. Хьо обстановка, положение хьаьжжина. ТӀаккха вай вообще международное право бохург дуьнен юкъера низам дуй. И дуьнен юкъера цхьана американчийн дац иза. Да, главный роль цига играть деш берш американцаш бу. Второй роль цига играть деш берш гӀазкхий, китайцаш бу, французаш бу, англичанаш бу. И пхи пачхьалкх ю. Совет Безопасности ООН юкъа йолуш. Хьал, хӀунда динарг правительство олу, муха олу, мировое правительство, туда-сюда. И ю-кх мировое правительство. Цу чохь ма бу и нах, и ю шуна мировое правительство. Ну, и пхи пачхьалкха постоянный членаш бу уьш, Совет Безопасности ООН. ТӀаккха юха кхин 10 хийца а луш, ши шо массаза долу ю цу чохь. 15 ю уьш Совет Безопасности, пхиъ постоянныйнаш бу, 10 хийцалуш берш бу. Церан бакъонаш кӀезго ю. ТӀаккха юха цу ООН юкъа йолуш кхин 100 сов пачхьалкх ю. Бусалба пачхьалкх шу шайша. Хьайна ца лаьа хьо юкъа ца вогӀу цига. Но хьо юкъа веача хьуна пайда хуьлу. Хьоьга дуккха а технологеш хьаэцало, хьоьга дуккха а мах бало, хӀума йохкало, эцало, развивать йо-кх хьайн страна, хьайн адам. Знанеш хьаоьцахь. Тахана вай знанеш хьаэца вайна нохчийн маттахь кинчкаш яц. Нохчийн мотт бен ца хуучарна боху ас. ТӀаккха вай хӀун дан деза, вай гӀазкхийн маттахь йийша еза уьш. ГӀазкхийн маттахь ахь хьаоьцуш йолу знанеш, ахь английский маттахь я немецкий маттахь и знанеш ахь хьаэцча, тахана вай хӀуъа дийцарх, вай хӀуъа муха а вай дийцарх, вай бусалба дин дика дуй, хаза дуй вай бахарх, знанеш вай цхьана хенахь математика йиллинарш, алгебра йиллинарш, кхидерг динарш, кхидерг динарш, бусалба нах хилла, Ӏарбой хилла, и вай бахарх цунах кад ца бузу. Тахана Ӏилма окху американчашка а ду, окху немцашка а ду, япончашка а ду, кхечу нахе а ду. Дуьненан Ӏилма. компьютер, технологии, шадолу хӀума кема. Ну, шадерг а шуна Ӏамел гуш де, вайна Ӏамел гуш де. И ду. Да. Вай цаьргара хьаэца йиш ю, хьа ца эца йиш ю. ХӀинца Талибан еана власти, кхетта уьш. Уже дотюкали они. Дуй? Вай тӀе а дой, лела деза бохуш болу Талибанна, уьш средний веке Ӏаш бу шуна. Цара дин дийцарх. Цара дин дийцарх, и хуьлуш бац шуна уьш. Вайна пример дале еш берш. Да, тӀемало бу. Да, борцы за свободу. Цхьа а къамел дац цу тӀехь. А дальше что? А дальше что дальше? Тахана любой пачхьалкхо чу а йогӀу, цара победить дина, туда-сюда, къар ца белла кхуьш, победить-м ца дина цара. Победить в смысле, эша а бина уьш. Короче, победить бина, шаьш бохучун тӀе а баьлла, дӀа ма ца бахийтини. ДӀабахана шаьш, хӀорш кхетар болуш бац, уьш а хӀунда бахана, хаьий шуна? Уьш а кхин 100 шарахь лаьттарг хир бара цигахь. Просто им выгоднее было уйти американцам. Для того, чтобы шайн гӀаьскхашна шайн хӀума къастадайта, цига Средняя Азия, шай дойуш долу ахча ца дайа. Царна шорта герз а дитина, дӀабахана, давайте. Барт а хилла. Ва хӀинца англичанаш, американцаш, военныйнаш, цигара болу гражданаш, Афганистанехь болу талибаш, поп аэропорте тӀебогӀуш, церан кехаташ а гойтуш талибашна. Хьовса уж, проходите, бохуш, бояться бохуш. Договор у них, они друг друга не убивают, царна хӀинца вовшех хӀу а дийцарх. Иштта буй талибаш, вуьшта буй бохуш, дийцарха, талибаш, дуккха американцаш байина, 2000 сов вийна, 3000, 5000, вообще общем, салти вийна, шайн тӀелеттачара. ТӀаккха в этом плане вовшен цабезам церан надолго хир бу. Но сам факт, есть договорённость. Царна юкъахь шайн цхьа барт бу. Иза очевидно хӀума ду аьлла хета суна. Тахана вай массо а агӀо хӀара хӀума кхета а кхетта, вай дин тӀе а ца дерзадеш шара. О, хьо дин дуьхьа, хьо шарӀ дуьхьа, о, и даже и объяснять дан хьо вуьйш, хьо юкъ озъеш ву цу хӀуманна юкъе. Хьо иштта вуй, хьо уьштта, хӀан-хӀа. Вай кхоьллина лаьтташ пачхьалкх ю. Цунах дӀабелла и нана бохку мах бу. 300 эзар. Причём и 300 эзар ве а вийна, и пачхьалкх кхоьллинарг дийна валахьарий, иштта беза хир бацара и мах. ХӀунда аьлча пачхьалкх кхоьллинарг а мошенник ву, аферист ву элира. Иза ша велла, цунна юххе мел хилларг велла, цунна тӀехь хьабаьхкинарш белла. Цунна тӀе дӀа ца бовлуш. ДӀабевлларш ца буьйцу ас, дӀа а ца бовлуш, дӀабаханарш буьйцу ас. ХӀинца а болуш а бу цхьаццаберш. Оне тӀера буха а ца бухуш, шайн некъ дӀакхоьхьуш берг. Да, есть продажные, есть предатели, есть под видом ичкерийча бу шаьш бохуш, вид лелош болу нах а, и шадерг а хир долуш ду. Но вай, вайн корта ма белли, вай аккуратно разобраться деш ду, ден гонда хилли, агентура хилли, ша йолу кӀура хилли. И ша и нехаш дӀа а йохуш, вай цӀеннаш кхолла а белла, цундела кегийнаш бу дӀахӀитта безаш берш. Кегийнаш буй, шайн Ӏилманца, хӀинца вай тӀом ма ручкица бан безаш бу, компьютерца бан безаш бу. Иза намного атта бу, хӀинца шийлонгахь Ӏе а ца веза, мацаллахь Ӏе а ца веза. ХӀинца иштта нах бойуш бац. Короче, цхьа хӀума дара сан кхин ала гӀерташ. ДегӀам дуьйцу ас, шу комментареш ас юьйшур ю шуна. ХӀара хӀинца гӀаьскхий, американчий чучу бахана. Вай кхуза Европехь шорта нохчий бу. ТӀаккха вай хӀинца гӀаьскхаша пес йохаеш ю. И пес йохаеш, церан мотт хаа беза, гӀаьскхий мотт. Английский наг хаа беза. Церан привычкаш хаа еза, церан лелош долу хӀумаш гӀаьскхий бойуш хила беза. И мотт хууш хилча. Бойза кхуьш, да, церан телевидение ша долу. Но этого тоже недостаточно, как с опытом скажу вам. Царна уьш бовзар дац, телевизор чохь гуш болу гӀаьскхий. Цара новости чохь аш биттар иза. Это только верхушка айсберга. Буьхьиг бен яц цу айсберги. На самом деле, кхин къам ду и, совсем ду и, довза. Вай и афганчаш санна, чӀогӀачу пачхьалкхашийн кара инструмент хилла вай. Вай использовать дина ду. Массара а, в первую очередь, гӀаскхаш. Иштта афганцаш а бу. Массара а ловзаберш, в первую очередь, пакистанский спецслужбаш, тӀаккха кхечара, гӀаскхаша а ма, шайн ловзалучара ловзаеш ву. Ӏилма ца хилар ду, юха а цу Ӏилма тӀе ду вай. ТӀаккха вай хӀинца оцу нехан, вай инструмент йолчара дӀа а дойла, вай ваьш хила деза хӀинца игрокиш. О дуьненна юкъара лелаш долу система, цу юкъахь вай игрокиш хила дезаш ду. Вай игрокеш маца хир ду? Вай цу хӀуманах кхета а кхета, вай хӀума вай лардой, цхьана а ахчанах, мел доккха ахча хиларх, мел доккха хӀума хиларх, ӀегӀа а ца луш, цӀена а волуш, нохчо эцалуш вац, воккхалуш вац, кхийралуш вац. Бакъ верг. Бакъ воцург, это уже могӀа баьлча а гӀо дац, муха дара олуш, совет Ӏедал долуш олуш ду бара, вибрировать по линии партии дара иза, иштта сразу реагировать деш на вибрацию. Ца лелаш, вай хӀума хила дезаш ду. Вай хӀинца инструмент йолчара нехан карара, нехан карахь. Вай ваьш о себе заявить дина, гӀадчӀал дӀахӀитта деза. ХӀинца кхинаш хуьлуьйтур бу вай инструменташ. Обязательно цхьаъ вийр ма вуй, хьалха жуьгтий бара, хӀинца вай ду, хӀинца пакистанцаш хир бу, дуккха а хенан юкъахь афганцаш хир бу. Вай и хӀуманна тӀедохка деза вай. ТӀаккха сан предложение кегийчу нахе, нохчий, кегийчу нахе, патриоташка, шайн къоман, шайн махкан дог лаш болу нахана, шайн кхане йийш болчу нахана, информационно, только не силовым, не военным путём, только информационно-интеллектуальным путём. Давайте союзников искать. И гӀаьскхи пачхьалкх ю, и уничтожить еш, и замочить еш, иза маьш йоккхуш, маьш йоккхуш, иза и фашистский, и КГБшный, и церан и хӀума царна зе дийр долуш. Царна зе дича бен вайга толам баккхалур бац шуна. И хӀума дийцча, и церан самый главный враг ву я суна хаьа шуна. Но иза дӀаала дезаш ду, и цунна вай кхета дезаш ду. КГБ, Кремле ю самый главный враг. И русский империализма ю, фашизм ю церан, иза ю. Вай иза на корню мочить ян езаш ю. Юха тӀаккха информационно, интеллектуально, только так. Цара дойур ду шуна, боккъала а дойур ду шуна, вай-м уьш бойуш бац, цара вай дойур ду. Для этого мы должны мобилизоваться, вовшах кхета деза, вовшен лару деза, вовшен совет дала деза. Кегий нах буй, цара дан дезаш ду шуна. Баккхийчара мел чӀогӀа лаарх а баккхийчаьрга Ӏилмам, хьекъалам лур ду цара, опыт лур ю. Цаьрга ладогӀа а деза, кхидӀа а деза, хьажа, иза вай болуш бу, иштта нах а болуш бу вай. Цхьаццаберш тиний Ӏаш бу, большому моему сожалению. Но болуш бу, тахана кхин хӀумма дац, Дудаева видеош хьаэца, и Дудаева видеош хьаьжча хуур ду-кх цигахь дерг. Но хьо кхеташ ца хилча, юха-юха хьо хьежа волавелча, хьо хӀинца сайна хуург со хьалха Дудаевга хьуьйсу суна ца хаьара-кх. ХӀинца со алсам кхета-кх цо дуьйцучунах. ХӀинца и дӀаяьлле, гӀаьскхи маттахь ю цуьнан видео гойтур ю ас шуна. Дала мукъ лахь цхьа жималгӀа шу вопросашна хаам бина, жоп дела. Так, ас перемотать йо шуна. Ду, Ӏилма олуш хенахь, иза дуьненан Ӏилма дуй дийца, иштта хьаьжча, батӀила хета боху Аду Давлетюк. Ду де, Ӏилма бохург наука бохург ду. Бусалба Ӏилма ду, дин Ӏилма ду, юридический Ӏилма ду, шадерг Ӏилма ду-кх иза. Кхетарг хир ву-кх. Так, Фриман Антипудинс. Политическая некомпетентность, политический болх ца бовзарна чирий хьаькамашна, и Джохар веллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа йина йолу решенеш боккха мах бала беза нохчийн къомо, и гӀалаташ кхин хилийта йиш яц боху Фриманс. Фриман антипутинизм. Да, нийса боху Фриман. Абсолютно так, тахана вай цхьаннена бехк ца буьллу, вай цхьаннена бехк баккха гӀерташ дац вай. Просто вай оцунах кхета деза, анализировать дан деза. Тахана соьгара и гӀалат даьлча, кхин 30 шо даьлча, хӀара видео гича, делахь, оцо дуьйцург ма нийса дацара аьлча, цхьа а хӀума дац, но тахана ас деш дерг, со зе дан гӀерташ вац, со пайда бан гӀерташ ву, тӀаккха ас пайда бан гӀерташ гӀалат соьгара далахь, смягчающие эр ду-кх цунах обстоятельства. ТӀаккха со кху новкъа тӀера юха а ца волуш, баккъала искренне волуш со вуй гойтуш, нахана со ву вац, сайна хаьа, со кху некъа тӀехь дӀакхелча, тӀаккха уже мелла а валаза волчул а жимма мах айлуш санна хета-кх суна оцциг. ХӀунда аьлча юха ца ваьлла и, шен са дӀаделла цо, ша бохучун тӀера ца волуш. Амма гӀалаташ уьш дийлча, уьш соьгара далахь, уьш хьаьнгара далахь, уьш нийса дан деза. Тахана хӀорш, тахана дийца, вай-м хӀинца оккупацехь ду, вайга хьовш мостагӀий а бу, церан самукъа а дер ду, цундела уьш дукха дийца а ца лаьа иштта хӀума. Амма дальше хьо дӀаваха гӀерташ валахь, дальше двигаться дан гӀерташ валахь, и хӀума признавать деш, вай кхета деза. Лев Альтмарк колебался совместно с линией партии, а? И дара-кх иза. Сиган 0707. Ичкерия маьрша хир ю, и сан дешнаш дац, ас эр, Дудаевс аьлла долу дешнаш ду, великий Дудаевс аьлла. Так. Хьамзат Гила, Дела реза хуьлда хьуна, ма дика кхетадо ахь. Вот это называется отдых души. Дела реза массарна вайна, Хьамзат. ТӀаккха ас кхин а хӀун заметить дина, вежарий, йижарий. ХӀара ситуация хийцалуш санна хета суна. Несмотря ни на что, вайн хӀун а дийцарх хӀинца, вай Делах дойла ду а дийца цара, дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш комментареш чохь, кхечу шайна, хьош хенахь, шу къийсалуш а, га ма гой со. Вай шу хӀун а динарш дуй, шу иштта дуй, оскорбительный матта-м дин дуьйцуш болу сага, матта боху хӀинца. Ас и со цхьа дика волуш ца боху, ас просто иштта чӀогӀа и дин дуьйцуш, ой, со хӀун а динарг бохуш, со вакъа а де, короче, хӀара бен дан а дац бохуш, ва и шен багара и матта ца ялийта ца мега. Я и шадерг и дин дуьйцуш хилчу хенахь цхьаъ дан ца деза. Ёлки-палки, цхьаъ хӀуъа дина дан ца деза. Оццул чӀогӀа сагатдеш. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта, адам кхеташ ду шуна вай, кхета долалуш ду шуна вай. Иза массеран а, вай массеран а заслуга ю шуна. Аша беш болу болх а кху чохь. Тахана аша массара а дукха болх бо, на самом деле, хьош хенахь, гуш хенахь, тӀаккха вайх кхета буьйлалуш бу. ХӀорш иштта дика а ма бац. Вай дика ду аьлча, вайх кхоьруш хилча дика ма дац и. Тахана цхьана хӀуманна тӀехь кхоьруш хилча дика дуй. Но с другой стороны, хьо кхоьруш хилча хенахь, хьан мостагӀа хьо кхоьруш хилча дика дуй. Хьан мостагӀа воцург хьох кхера везаш вац. Хьан мостагӀа воцург хьох кхоьруш валахь, цо хьоьца бизнес йийр яц. И хьо цхьана хӀуманах тешар вац. Цхьа хӀума дац хьоьца. Вай де ма яц, и компьютерш яц, машинаш яц, цхьа хӀума дац, заводаш, фабрикаш, роботаш яц вай, учёныш бац вай, медицина яц вай, ничего яц вай, ма-дарра аьлча. Тахана больнице вигнарг, оцу лоьраша вий вуй, цӀа воуьйту олу-кх вай Нохчийчохь. ЧӀогӀа медицина ю бохуш, цхьа охьа а вина, цхьа министр здравоохранения ю, Дала мукъалахь жоп-м доьхур дара цу министр здравоохраненигара. Нах бууш, и дууш долу, и ахча дууш, и сийна цӀе хьаллатина бохкуш болу и нах буй, цаьргара жоп доьхур ма дуй, хӀара дуьненан йистеш дӀабахча хьакарийр ма буй вай къоме, вай пачхьалкх дӀа а хӀоьттина, охьахиъначул тӀаьхьа. Подонку следователь вуй, прокуратурера, цо охьахиъна, шен дело кечдеш, потихоньку хьан цӀа далийр ду, шадерг а меттахӀоттийр ду бюджете. Тахана Кадыровера церан долу, ша долу, дӀадаьхьна долу рицкъ дуй, цара лачкъийна долу рицкъ. Цара там бизнесменаш тхуна выделять дини, тхуна Россияс делла йолу бюджет юуш дуй тхо. Тахана вай рицкъ ду цара дӀахьуш дерг. Цу тӀера 5 процент яла, 2 процент яла хьакхуш ду цара. Дотацеш ю аьлла, хӀара ю шуна аьлла. Юхкуш ю вай капе. Цунах лачкъа а деш шайн цӀенош, шайн заводаш, фабрикаш, кхечу регионашкахь, кхечанхьа хьайоьллуш. Дубайшкахь целыми кварталами шайн хӀумаш хьаэцаш Ӏаш бу цхьацца берш. И шадерг а вай бюджет юхадан дезаш ду. И шадерг а чёткий инвентаризация, цхьа датӀа кховда йиш яц. Вай къоман тӀехь тӀом мел бинарг вуй, награждённый мел верг, ша верг а, и велларг а, цуьнан бобершна пожизненно пенсеш хӀиттар дезар ду. Цу тӀамехь мел веллачунна пособеш дала дезар ду, бобершна, лазийначарна, уьш чам хӀинца дукха хан ма яьллий цу юкъе. И нах а хӀинца уже царна дан дезаш дерг вайга дала, тюрьмаш чу боьхкинарш и. Цу массарна а вай пачхьалкх, и шадерг а гӀаскхашкара хьадаьккхинарг и, Кадыровари, цунна гондахь болчаьрга хьадаьккхина долу хӀума ду. Иза цхьанна сега карадахьа йиш йолуш дац. Новый президент веана, тхо Ичкери кхоьллина, тхо хӀара а дина, тхо охьаховшийна, оха хӀара шадерг хьа а дирзина, хӀара тхан хир ду боху. Иза бакъ дац. Иза хила йиш йолуш дац. Коррупци цхьа сом лачкъинарг вуй, цунна саг вийр санна даздина. Пожизненно хан кхайкха а еш, иштта. Причём не просто преступление ю, иза вай общество юкъахь эхь хила дезаш ду. Эхь. Эхь гучудаьлча, эхь хила дезаш. Иштта цхьа хӀума дан дезаш ду вай. Дуккха хӀумаш ду вай, интересный хӀумаш а ду вай, вайна дуккха интересный хӀумаш хир ду шуна. Вай кортош дохучарех ма дац нийса кхеталахь. Свиг баьри теша. Жёсткий контроль хила еза дера, и ца хилча йиш яц. Так, Фриман Антипудин, нохчий гӀаскхашна, оккупанташна дуьхьал лаьтташ, халчу хьолехь бу, являются совестью нации, предатели же, противостоящие им в соцсетях, являются ничтожеством. Нохчий гӀаскхашна, оккупацина дуьхьал лаьттарша, къоман совесть, сий дуй, честь ду, сий. Предательша, царна дуьхьал болу вай ду-кх цо дуьйцурш. Уьш хӀума йоцу хӀумаш ю боху. Байсангур Дилафар: страх порождает ненависть, именно потому что не нужно пугать людей вокруг себя. Каждый член должен помнить, что, находясь за границей, каждый есть посол и представитель своего народа. Абсолютно верно, Байсангур Дилафар. Абсолютно верно. Жёсткий контроль, да? Ури, Ури, ва алейкум ассалам, аша вогӀийла. Ца боху аса, Ичкери XX бохучун луьйш вара со. А, ясно. Неуловимый Джи, ва алейкум ассалам. Так, Чечня не Россия, тӀаккха Ӏад бита беза предательш. Ца беза дера, хӀунда беза Ичкери? Дера ца беза предательш. Предательш. Иза и предательш буй, уьш хила безаш бу шуна. ХӀинца, йо, кхаьда дина, дӀайсам даржийр дара кхаьда. И предательш ца хилча вайн геройши мах буй, мел безий боккхий бу вайн хуур дацара. Как ориентир самая низшая точка, уггар лахара точка тӀадам буй, и ду аьлла, и предательша массо а общество чохь, массо а къоман юкъахь болуш бу и, вай а хила безаш а бу уьш. Но так как мы демократическое, правовое, юридическое вай пачхьалкх вай хилара, вай цу поведенин, цу преступный действин юридический, правовой оценка еш ду вай. Уьш чубоккхарий, уьш там штрафаш тухарий, цаьргара цхьа даккхар, иза дац шун главныйнаг. Это потом вытекает из этого, как наказание. Первый царна дан дезаш дерг, Вай цуьнан правовой, юридический оценка яла езаш ду. Кертехь дӀаяздина долуш документ хила дезаш ду. ХӀара нах, хӀара динарг оццул таӀзар дохуш бу, 10 шо хан йогӀу царна, 5 шо хан йогӀу царна, хӀара санкцеш йогӀу царна, хӀара ду, важа ду. И ду, и цхьаъ. ШолгӀа дерг наказание. Наказание для того, чтобы, опять же, шиъ ю юриспруденция ларалуш. Наказание яр бахьана. Первый нага месть ю. Месть, чӀир эцар. ЧӀир эцар олу-кх вай цунах нохчаша. И чӀир эцар ама иза, цунах и саг вийча, юхавийча там хилар деш ма дац иза. Цхьаццолчунах хуьлу цунах там, шена динарг юхадеш, дукха болчарна хуьлу. Ну, иза цундела деш дац. Иза деш ду, кхин цкъа и ца дайта. Кхин цкъа повтор ца хилийта. Цундела месть хӀинца уже ларалуш яц цивилизованный пачхьалкхаш юкъахь. Цара боху, чӀир яц оха оьцуш ерг. И судья, и цуьнан неприязнь йолуш хила ца веза. Судья независимый хила веза, иза кхел еш ю. И месть, государствоно мстить дан йиш яц боху. Юристаш боху. Иза цунах юридически цуьнан точка хьагойту и мила ву. ШолгӀа дерг, кхин цкъа кхечунна дан дог ца даийта иза, наказание еш. ХӀинца вай площадехь нах расстреливать бира. Суна, бакъдерг дийцича, чӀогӀа ужасный хӀума хета иза. Ужасный ма, саг вийра ма, цара динарг доккха, доккха боьха хӀума дара цара динарг. Преступникаш бара уьш. Суд йира царна тӀехь, кхел йина, кхело байа беза аьлла, иштта байина бара уьш. Амма площадь тӀехь уьш хӀунда беш бара расстрелять? Къоман дӀагойтуш, къам кхерадеш. Нет, иштта деш дац къам кхерадеш, къоме масал оьцуьйтуш. ХӀан, расстрелять веш верг, цига лаьтташ верг, Ямадаев валаре. ТӀаккха хир дара цунах масал. Я и байинарш, и цигахь расстрелять, уьш уггар баккхий преступникаш баларе. Цу махкахь. Цу махкахь йоьдуш страшный беспредел йолуш. Вайна йолу тӀехь ма-хаъара массарна Ямадаевар, Кадыровар гӀазкхашна тӀе болх беш болуш. Цара и дойтуш а долуш, деш хилча, иза репутационный удар яра. Вай уголовный кодекста высшая мера наказания йолуш ю, цундела по закону всё. Но то, что и динарг, иза просто вай пачхьалкх хӀума яц, вай дикареш ю. Шу дика, хӀинца иштта ду кхара дуьнен чохь. Тахана хаза охьавиллина, кечъян а вина, видеокамера хӀоттийна, прокурор, судья, родственникаш хьа а баьккхина, охьахевшина стеклянный неӀар, куьзган тӀе охьавиллина, кӀай палати чохь санна, охьавиллина, раз аьлла, пхенах магӀа а тоьхна, дап аьлла, наб кхуьйтича, это из действия ю шуна иза. Лишение человека жизни, саги жизнь хьаяккхар. МагӀа тухур ву-кх Америка. Цхьацца йолу штаташкахь ю-кх церан смертный казнь. Цхьацца йолу штаташкахь ток тухуш ву, ву-кх, мел жестокий убийство ю. Цхьацца йолу штатехь магӀа тухий ву. И убийство шама дукхачу пачхьалкхашкахь ю. Китайхь публично бо казнить. Кхин а до, хӀинца Китайхь хӀинца публично ца бо буьйлабелла казнить, хӀинца цара казнить беш-беш машенаш чу а ховш бой, нахана юкъа дӀабуьгу гойтуш, грузовикаш тӀе а богӀий, зӀенаш тухий, иштта расстрелять бан буьгуш бу аьлла, нахана иштта дӀагойтуш леладой. Потому что хӀинца гайта а гойтуш вуьйш вац саг. Иштта мир ю и? Тахана ас придумал, одно и то же действие, одно и то же. Иштта вуьйш вуй. Но, типа, процедура йича хенахь иштта ду. ТӀаккха вай тахана в этом времени и в этом пространстве дехаш ду вай. Мы должны считаться йолу окружающей обстановки царна. ТӀаккха, соответственно, вай и дан йиш яц. ТӀаккха вай даийтина бераш, зударий, шаберш хьалаго, гӀорррр, тӀетухуш долу герз, хьанна тухуш ву? Цхьа пешки, то маленькие вообще преступники. Йинарг-м йоккха преступник, саг вийна цара, кхин а дина цара. Уьш бу расстреливать беш-беш. Иза удар яра. И хьаъ яц бахахь. вай пачхьалкхана тӀе. ТӀаккха хӀинца охьахиъна, окху обстановки тӀехь вай талибаш поддерживать бан беза, талибаш хьовсийша хӀара дина, талибаш иштта бу, талибаш вуьшта ву вай бахарха, цунах тахана вайна хуьлуш цхьа а пайда бац. Вайна абсолютно хуьлуш пайда бац. Вайна цунах хуьлуш зе ду. А вай коьртаца ойла е еза хета суна. И сомнение ю, я не претендую, со цхьа а хьалхавала гӀерташ а вац, со цхьа а Ӏедал дезаш стаг вац, я ас бохург 100% бакъ ду бохуш вац. Сайн мнение ю ас бохург. Дала возможность елла, YouTube хьалха вахийна, цара дийциш, YouTube чу вахийна. И всё. Кто-то соглашается, цхьаъ реза хуьлу, важа реза ца хуьлу. Так, вай хан дӀа чекхйолуш ю. Дудаев ас дӀа гӀаьскхи маттахь йолу стрим чохь кхана, Дала мукъ лахь, иза еш хиларх кхана ас. Анонсийр ю ас кхана еш хиларх, тӀаккха кхана Дудаев и видео гойтур ю кхуза гайта хета, дукха хан яра со. Аслан, нохчи маттахь яц яра стрим. Суна ца юьйтийша нохчи маттахь. Так, как на те, Аслан, вот ехал домой, с телефона слушаю, ты говоришь о консолидации, but это же говорит Анзор Масхадов. Почему бы вам не сконтактироваться? Что мешает этому? По-моему, ничего не мешает. Мне ничего не мешает, абсолютно. Цхьа абсолютно суна мешать деш хӀума дац, цхьаьнца контактировать дан, цхьа хӀума дан. Итог один и тот же, ба, Аслан. Так. Ури, Ури, только просвет учиться. Да, абсолютно верно. Муха олура, Ури? Хьо варе, нема варе олаг, знание маршо олаг, мила гора шина? Язам ши муха дура, дуьххьара аьллаг мила гора? Так, Фриман, антипутинизм. Расстрел на площади был на руку Кремлю, который показывал эти кадры по всему миру, изображая чеченцев радикально опасны для мира, и это имело успех. Мир отвернулся через даже друзья чеченцев. Да, именно так. Именно так. Нийса ду. Нохчи матте яккхий аса вайга хьовша, Иорданера нохчий хуьлу вайга хьовша, цхьацца болу нохчашна гӀаьскхи мотт ца хууш а бу, цундела тахана юьйцуш шайга, площадь тӀехь и нах расстрелять дан герз тухура, цу нахана иза Кремль пайдехь хуьлуш дара, цо гайтара дуьненна эцу видео тӀехь уьш бойуш цара яьккхина йолу. Нохчий радикальный хилари, кхераме хилари, дуьненна, и дуьнен чохь кхерам гӀаьскхаший цу тӀехь каелар боху Фриман антипутинизм. Дуьне дӀадирзар нохчий республика ИчкерегӀий, нохчий доттагӀий тӀехь дӀабирзар нохчашах. И хӀума хиллачул тӀаьхьа. Валла, бакъдерг дийцича, суна вай къам ца дезаре, и хӀума гинчул тӀаьхьа со а мойрзар вара, хӀун дерг деза. И хӀума динчу вара, хӀун нах бу ба аьлла. Бакъдерг дийцича, ца вайна дага ма деара. Ас шуьга хьалха а дийцина, суна чӀогӀа дагахь долу иза, Санкт-Петербургехь гӀаьскхаш полицин начальник, замначальник уголовного розыска Тарасенко Александр Александрович бохуш. Цхьа подонок яра, цо паспорт датӀинера сан, Радуевин со тӀе хӀоьттина. ТӀаккха суна, аз йо цига заявленеш яздеш, и чу валлийта гӀерташ дуккха къахьийга ас, суна цигахь паспорт восстановить дира, Санкт-Петербургехь делла дара сайн цу хенахь паспорт. Сайнаг датӀинера Нохчийчохь делла долу паспорт. Нохчийчохь делла долу паспорт тӀехь сан лаьтташ прописка яра. Нохчийчохь, гӀалахь. Петербургехь временный пхеа шарна хӀоттайора тхуна общежитие чохь, аш пхеа шарна прописка хӀоттайора, постоянно ца дора тхуна прописывать. ТӀаккха и паспорт меттахӀоттийра суна гӀаьскхаша. Ас заявленеш прокуратура, тхайн университетехь студент ву со, юридический ву, второй курс яра моьттуш ву со. ДӀа а вигна отдел чу, чӀогӀа харцо йийцара соьга цу хенахь, соьга а, сан накъостига а. ТӀаккха бӀаьсти дӀа а яьлла, дӀа а даьлла, учебный шо дӀа а даьлла, дешар шо дӀа а даьлла, цӀа вогӀуш ву-кх со поезд тӀехь. ТӀаккха вай чу вогӀуш хенахь, Соьга цхьаммо кечам гайта боху поезд тӀехь. Вай Ичкери ю-кх, со Ичкери езаш, сагатдеш, и бахьанехь паспорт, Ичкери бахьанехь паспорт даьттина, дӀавогӀуш ма ву со. Кета гайта боху, дӀагойту ас паспорт. Вид на Санкт-Петербург ду. 5 лет временный прописка ю, 5 шарна, иза штамп тоьхна цара. Нохчийн прописка яц цу тӀехь лаьттачиг, чеченский. Яц, гӀаьскхаш дӀаделла паспорт ма ду Питерехь. ТӀаккха мичахь ю хьан прописка боху? Яц боху соьга прописка. Иштта паспорт даьттинера, сар хилийра, ваша хилийра, иштта объяснить де ас. Иштта, иштта. Хьоьгара 50 рублей штраф йо боху. ТӀаккха хӀинца сайн новкъа денаг ду-кх ас, юха-юха ас и олург. Яришмарде юхаш, колонна юхаш, цу юкъахь хилла борз яри. А со студент ву, и тӀаьххьара 50 ду ас дӀалуш де. Иштта хӀумаш дара цигахь. Цхьацца муьсталгаш олуш цуьнга. Шен 50 рубль Ӏаэцна, и-м дӀавахара. Иштта вай хьал ду-кх, вай кхета а деза, вай цхьа низамца цхьа хӀума дийца а волавелла со юха а. Коьртачуьра делахь сайн. Так. Байсангур Дилафер, асан, у меня дукха хан ю, дика идея йолуш. ХӀора европейский гӀалахь медиатека ю, цигахь вай цу медиатека чохь отдельно цхьацца ши нохчийн Ичкери юьйцуш йича, цхьа стенд йича дика хир дара боху Байсангур. ЧӀогӀа дика хир дара. Предлагаешь, действуй, Байсангур. ЧӀогӀа дика хир дара. И боккха болх бу иза. И шадерг составить дина, дан деза чудалар. Так, как найти? Как говорит, Нема, здание, машина. Нема, ой, 77. А, я здесь гина суна. Как найти? Асан, в таком случае на правах младшего ты бы сам вышел с Анзором на контакт, ну и вместе делали бы общее дело. Да и многим это было бы в радость. Правах младшего, старшего бохуш дерг ас приемлет кхидеш дац шуна окху юкъахь. ГӀиллакхийн, нохчийн юкъахь дерг вай дийр ду. Соьга Анзорс дийцинарг, хӀинца кху чухула дийцча юха а цуьнга карча а дина цхьа дуьйцур ду цуьнга. Анзорс суна кхиссана йолу и цхьа проброс яц, цхьа Гамбургера блогерий, хӀунда Германера юрист, правозащитникий бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, суна цхьа хӀума кхуллуш, хӀумаш дийцина, цунах я бехказа ца ваьлла, я суна хезна дац, дохко ца ваьлла. Цундела, хотя соьгара даьлла цхьа хӀума дацара. Я хӀинца а ду аьлла ца хета суна. Цундела со цхьаннена тӀе гӀур вац, со тӀе эгӀан, хӀинца кхузахь оцу Ледес яздо, уполномоченный президента, уполномоченный, и суна вац, хӀунда аьлча президент Масхадов дӀакхелхина дуккха хан ю, цул тӀаьхьа кхин ши президент хилла вай. Цара уполномачивать пожизненно, цаьрий санна хӀума ма дац, и вайгахь дерг нийса кхета ас бохучунах. Цундела со цхьаннена тӀе гӀур вац. ГӀур ву сайна, ваха веза аьлла хетачунна, но пока я не готов ни к кому подходить и о чём-то говорить. Со честно, прямой со позиция ю-кх. Со цхьанница а куралла еш вац, я цхьа хӀума, со открыт ву для диалога. Если я посчитаю нужным для дела, и всё. Шуна хала ма хета, цхьаннена вас я иштта бохуш дац ас, просто со на правах младшего и старшего вац шуна, со на правах младшего волчуьра дӀаваьлла шуна, со 44 шо ду шуна. На правах младшего дукха лелла со. Аслан, Москва Ӏедал беллош оларх ша долу хӀума дика ду шу нохчий, амма ахчанна тӀедаьлча галдовлу шу, царна дайна ахчанца долу хӀума ледаро ду-кх вай нохчий. Иза массаьрца а ма дуй. Массаьрца а ду, массо къомаца а ду, ахчанна тӀехь продажный бу, кхин бу. Но Тахана суна вайсакх масийтта саг кхуза Европера. Цига Москва бойзар. Ахча делча а эцалур боцуш, бохкалур боцуш. Мел дукха ахча делча кхуза Европехь суна бойзанаш, никогда цу тӀера бойр боцуш. Суна хӀинца а болуш бойуш нах бу-кх уьш. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, вай царех хир ду. Дала мукъалахь. Так. Надо ориентироваться на чеченскую культуру. Как, Аслан, началось? Ну, в таком случае и воз ныне там. И воз-м иштта лаьтташ ма юй, тахана тховшин цхьана вовшах кхетта, вовшин къамел дича, вовшин цхьана стрим шича, хӀун хийцало? ХӀун, ши болх беш ву иза, он исторический, цо дикка шегахь йолу архиваш нормально цо чу йоьхку, цу чу, цунах Дала мукъалахь пайда а бу массарна а, уьш хӀума ду, хӀинццалц Ӏехке йиш яц, хӀинцца уже 10 чохь чу яьккхина хила йиш яра уьш шаьш. Но потихоньку уьш чу яхча вайн массарна а, вай и Аслани яц, Анзори яц, я цхьаьна яц, вай дин къома ю и, вай истори ю и. Цуьнан накъостий, цуьнан ден накъостий, церан семья накъостий хилла нах бу уьш, амма и вай массеран а ду. Масхадов, просто Аслан Масхадов ма вацара, вай къомо хаьржина, вай массеран а саг вари. Цундела это хорошо. А так, тахана я открыт со всеми для диалога, олу иза. Со массаьрца открыт ву диалог. А вац со Ӏехавайтар волуш, кхин ловзор вайтар волуш, хьал нохчийн хӀумаш а дуьйцуш, со хьан да вуй, со хьан воккхахволу ваша вуй бохуш, соьга къамелаш дина. Короче, ша дерг со хьайн ученик ву, хьо сан ученик ву алий, хӀара алий бохуш. Айса лелийнарг суна ма хаьа хьан веача хенахь. Хьан веача хенахь кхаьрга тӀе оьхуш, шуна эша вала а накъост ву шуна, давай команд, просто задачу ставьте бохуш, къамел ма дина аса, хьан хӀотте задача, вперёд бохуш. ГӀиллакха кхана слабость, я Ӏовдалалла хетта, оьздангалла, собара слабость хетта. Цундела вайна цхьацца хӀума хаьа шуна. Ӏамийна кхара. Так. Ни черта ца йисло бо Хьамзат Гираевс. Да, вай иштта беш бу тахана объединиться дичо. Да, со дац, валла дац. Цу Анзор Масхадовца, норвежский блогерица. Цуьнан деца болу ларамаца дукха хӀума цунна могуьйтур ду-кх ас. Могуьйтур дара. Цхьа а проблема яц, абсолютно, я цхьа вас йолуш вац со. Просто цуьнан деца болу ларамаца, кхин хӀумма ца хилча, ша цо суна гӀу болх а ца бина, цхьацца нехан хабарш ла а доьгӀуш, суна цхьацца хӀумаш дуьйцура цо, хезна-кх суна цу чохь, цӀе а ца йоккхуш. Атта ду цӀе а ца йоккхуш, ала, ас хьан цӀе ма ца яьккхира бохуш дац, но вуьйцург со ма вуй. ТӀаккха цунах а цхьа ответ хила ма дийзи, иштта элира ас, нийса ца кхеттийра со. Цхьа хӀума олуш ма хуьлу нохчийн гӀиллакхехь. Со уполномоченный ву, со иштта ву аларх, хӀан, уполномоченный. Каждый чеченец генерал, каждый чеченец герой. А я миллион первый ваьчунна. Леди, но его никто не освобождал от полномочий. Ну, леди, ну, хӀинца дийца Анзор вуьйцуш ма яц вай хӀара передача. Освобождать, тахана президент Масхадовс хӀоттийна ма вуй, вуй полномочный президент. Президент дӀакхелха, декъал хилла. Всё, и вац. Новый президенту цуьнан полномочеш продлить еш ма юй, хӀинца хӀара ву шуна со уполномоченный. Новый президент Абдулхалими шен хила хир ву. Всё, как президента не стало, полномочеш дӀа ма йойли президенте. В связи с смертью, в связи с добровольной отставкой, иштта разные, с истечением срока, президентского срока, иштта разные условия шу полномочеш дӀайолуш. ДӀайойлуш, на всё. Цу хенахь, вот когда и полномочеш йолуш цо и елча, Цу хенахь и видео цо гайта а гойтуш, хьовсал, со полномочный ву аьлча, тӀаккха цхьа а базар яц. Сан президент ву, цуьнан полномочный, в принципе, цуьнан кӀант вала, цуьнан доттагӀа вала, разница яц. Цо цуьнан ву, всё, тогда я обязан выполнять. Сейчас вай йоккха бардак ма хилли, Доккас шена тӀехь полномочия сложить дина, цул хьалха Абдулхалим вара. Ну, иштта дукхара. Цхьа ничего, и норвежский блогер ушим лаьттавеш бохуш дац, просто как вижу картину. И хилча, ца хилча, суна разница яц. Со мац цхьаьна къехша я цхьаьна, короче, дуьтур вай, хӀу тӀе ву дали ашара. Вуьш дацара дийца. Каждый делает шига далуш дерг дичахьана, тахана ша деш дерг цо дича дика хьавогӀуш ву-кх. Так, так, так. Так, так, так. Купер, а боху болгӀам. Массана а яждеш дерг дац. Массана а яждеш дика пайда хуьлу хьуна цунах. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума дара аьлла. ХӀинца стримаш яц, цхьа дуккха подписчикаш болуш, гӀазкхий, украинский, мотт, иностранный мотт хууш берш, вообще дика хир дара, английский, немецкий, французский. Церан стримаш тӀехь и донат еш, и ал суперчат чу, и 1 евро луш, хьайн гур йолуш. Аца тӀехь я донат йоцуш, иштта бесплатно, иштта яза а еш, комментареш вай язъеш хилча, аца Фриман антипутинизмо язйо кху чохь чӀогӀа кхетам болуш, дуккха хӀумаш. Иштта просто скопировать еш, телефон тӀера-м ца ло, компьютер тӀера-м дика лури. Иштта скопировать еш, сохранять еш, уьш аша яьрзича, кхетамехь долу хӀума дуй в тему дерг. ЧӀогӀа пайдехь хир дара шуна иза. Фриман антипутинизм. Иштта цхьа хӀинца вай аца Facebook чохь группа ю шуна, реалити бохуш йолу. Аца группи чохь вай цхьа ховшах а кхетта, иштта цхьа одновременно массанхьа ши комментареш язъеш, иштта цхьа группа реагирования, если цхьаммо шена тӀе а лаьцна и болх, шайн цхьа команда а кхоьллина вай дац, иштта и хӀума деш хилча, чӀогӀа пайда хир бара аьлла хета суна. ХӀинца аца гӀазкхаша леладо и, шайн тролльш бу, кхин ду. И сразу раз аьлла, мы сразу могли бы фактами. Вайгахь нийса хӀума юй, вайна хала дац, вай хӀума придумывать дан а ца деза. ХӀинца иштта яздина, дуккха хӀумаш яздо-кх Фриман. И хьан дуккха кхин, цхьа хьо Facebook чохь, ва ма вуй, вай группи чу а ваьлла, цу чу кхиъна хьала гулбина, и кто-то должен был бы как-то это координировать деш вай. Дича чӀогӀа пайда хир бара аьлла хета суна цунах. И блогерш хуьлийла, кхин хуьлийла, вайгахь хӀинца, например, цу хӀуман и донаташ ял дуй, чтобы там, жима ахча а хир ду в ближайшее время. Какие-то у нас сейчас деньги появятся. Так, можно было бы ещё что-нибудь придумать. ТӀаккха вай кхуза кест конференци хир ю, вай еш Human Rights Center Ичкерия, цо кхуза Гамбургехь конференци хир ю, посвящённую вай ситуации, права человека, радикальный долу хӀумаш, вай йолу нарушение прав человека, цу хӀуманаш тӀехь вай болх беш ду шуна, Дала мукъ лахь, цунах кеста результат хӀумаш а хир ду. Ну, короче говоря, иштта цхьа хӀума дан деза вай, организовываться, каждый на месте, объединиться дина ду-кх вай, цхьа некъ вай дӀагӀуш хилчахьана. Кхин цхьа хӀума дац. Вай сан гур дала вай, тахана масийтта эзар нохчи ву-кх ахчанах вохка ца луш дӀакхелхина. Нохчо хила бу, болуш бу, я ахчанах, я даржах шайн мохк бухкур боцуш. Валлахи, биллахи бу-кх вай сан гур. Валлахи, биллахи бу-кх. Баа ма бу, кхузахь аша не то что ахчанах бохка ца ло, Даже и боьхалла яц, цу боьхаллица бороться дан ницкъ а ца тоьуш, цу юххе просто дӀа а бойла, Ӏад Ӏаш, тиний Ӏаш нах бу кхузахь. Шорта. Просто шорта, дан хӀума доцуш дуй, дан хӀума доцуш, шаьш цу цӀена доцург го, а дуьхьал хӀоьттина, и дан дуьхьал хӀоьттина хьо хӀума леладо велча, уже герз тухий, тӀом бай варианташ ма яц и кхузахь. ТӀаккха тебя могут спровоцировать, хӀинца суна дендерг. ХӀинца шуна гур ду шуна ближайшее время, хӀинца 22 июля сан накъост вада гӀой шан, хӀинца кхин а цул тӀаьхьа хилла шуна провокацеш, хӀинца кхин а кечъеш, кхин а ю шуна суна дуьхьал провокацеш. ХӀун хир ду суна ца хаьа, ну, хӀинца уже кхин а доккханиг цхьа хӀума кечъеш бу уьш. Цундела и хӀумаш хир долуш ду, цхьа хӀума хьо дийца волавелча, ца дуьту кхара иза, шайн вайна ма хета, вайна ма хета. Амма собаки лают, а караван идёт. ЖӀалеш леташ далахь, эмкалаш йоьлхуш ю. Так, так, так. Нохчо Аслан, бусалба стагана бусалба вац аьлларг шен Делах волу бахьа баха Ӏеламнаха. Оцу салафи-ваххабисташа и еха мажош йитина лелаш болчаьрца, лела болчеран хам бац, иншалла. Кхин кхузахь сложный дерг хӀун дуй? И ваххабисташ бу бохуш, тахана со ваххабист ву бохуш лелла ву-кх со, суна на самом деле, ша вига суна тӀе а ма кхета, и идеологи, и дуьйцуш долу хӀума дукха хӀума нийса а хета, но со ас ценца нисдо уьш, всё познаётся в сравнении. Суфисташ тахана, ДУМ, духовное управление мусульман. Ну, и суфисташ а ма бу цӀена, царна юкъахь болу нах. ТӀаккха цуьнца ваххабисташна юкъахь бу цӀена нах. ТӀаккха вай доькъуш ду группашка, а вай декъадала йиш яц. Вай декъадала йиш яц, тӀаккха хӀинца тӀом беш волу, хӀинца Котюртахь байара-кх вай тӀемалой. Аслан Битикаевий, цуьнан накъостий. Уьш байча, иштта цхьа, ну, ваххабисташ бу-кх уьш, ваххабисташ ала мегар долуш нах бу-кх уьш, там Битикаев Аслан, не знаю, насколько правда, цо теракт тӀелаьцний бохуш, цхьа цумаш дуьйцура-кх Битикаев, специально кхоьллина группа яра, теракташ ян дӀа а са бохуш. ТӀаккха цу сага лелош дерг, тахана цунна ле, цо динарг нийса дац аьлла, и ала бакъо йолуш цхьа а вац, на самом деле. Но окху тахана кхуза охьахевшина, селхана Ямадаевера группаш юкъахь хилий, кадыровш юкъахь хилий, кхечу нах хилий, хьа а баьхна, яххе мажош охьахецна, тхо хӀун а динарш ду, тхо чӀогӀа динца уьйр йолуш дуй бохуш. Кадыровций, ФСБ-ций, ГРУ-ций, посольствоций лелаш болу наха и хӀума дийцича, оцу цаьрга до вай адресовать. Цаьрга до. Собар де, короче. Вуьш а ма шайн цӀена ара а бой, шайн дӀакхоьхуш. Они попали, иштта цу юкъа нисбелла-кх уьш, загнать бина-кх уьш. Царна яа хӀума тӀекхоьхуш берш, уьш окружать беш берш, цу Доккин гонда шорта агентура ма яра. Цу Ӏабдалхалимин, цу Асланин, цу массарна хьалха хуьлуш а ду иштта. Иштта так бывает. ТӀом хилча иштта ду-кх. А хӀорша, кхуза охьахевшина иштта хабарш дуьйцуш, ну, это не канает, дуьйцу. Так. Окху тӀехь вай стрим дӀа чекхъерзайо вай, хӀара боцуш-моцуш, хӀара хӀумаш, короче, вайн тӀаьхьара йолуш яц. Вай деш дерг сийсаз дан гӀерташ, цхьа боьха дан гӀерташ, цхьа отторжение яйта гӀерташ бу уьш. Цара хӀуъа лелада, цара хӀуъа багӀа бакъо гучуер ю, вай эшна дац, вай долччохь, вай доьзалшка, вай берашка деша а дуьйшича, иза марздан дезаш ду-кх вай, къоман марздала дезаш ду-кх иза. Знание — сила, знание — маршо, знание — свет. Дала кхетам лойла вайн, Дала толам лойла вай, Дала ийманца, нийсонца, бакъонца чӀагӀдойла вай. Всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏадика йойла массеран, буьйса декъала йойла. Марша Ӏойла шу, вежарий, йижарий.